Tere. Ma sattusin hetkeks segadusse, sest ma avastasin, et mu vesti ei saali. Aga sa, Toomas, andsid nii vähe aega, et ma ei saa järele minna, et 3 minutit ainult. Aga ma tegelikult, kui tõepoolest on ainult 3 minutit, siis räägiksin pigem sarnastel sellega seonduvalt, mis sa ütlesid, ühest suurest ja ühest väikesest asjast, õigupoolest ühest väikesest ja ühest suurest. Ma ei tahtnud puudutada õigupoolest ühtegi nendest kõnedest, mis ma kuulsin, aga ühe asja ma siiski mainiksin, ma arvan, et see on oluline näide, et kui Jaak kõneles siin Audentesest ja sportmängude tähendustest, siis ja et sportmängudele võiks see Audentes hästi mõjuda, siis ma hakkasin mõtlema, et jalgpall ei saaks küll sellega kuidagi kaasa minna, sest et meie klubid on nii tugevad, et Audentesesse lihtsalt mitte keegi ei lähe. Ja järelikult on ikkagi olemas kuskil mingi kriitiline piir. Nii-öelda arenenud klubi struktuuris, peale mida selline välja pakutud mudel ei toimi. Aga nüüd siis tollest väikesest asjast kõigepealt. Eila sattusin Põlvasse. Oli Põlva jalgpalliklubi Lootus, oli kutsunud kokku omavalitsuse spordikooli aktivistide maavalitsuse teiste selliste selles ringkonnas töötavate või tegutsevate inimeste ümarlaua kõnelemaks ideest teha Põlva gümnaasiumi juurde jalgpalliklass. Ja tekkis selline huvitav mõttevahetus, mul õnnestus kõnelda nii, et ma kuidagi imekombel pääsesin ilma kedagi solvamata, mu peale ei saadud vihaseks, ja õnnestus tekitada selline huvitav argumenteeritud vestlusring, kus äkitselt leidsin, et omavalitsuste inimesed mõtlevad sarnaselt kaasa. Ja me hakkasime rääkima sellest, üks tubli kergejõustiku treener kõneles sellest, kuidas tal on hästi tublid naisjooksjad, tüdrukud jooksevad hästi kiiresti. Ja need tüdrukud olid pärit Ahjast ja Kanepist ja Moostest ja sellistest väikestest kohtadest. No kahtlemata on loomulik, et nad jooksevad seal hästi kiiresti, et Tallinna tüdrukud vist üldse ei taha joosta tänapäeval enam kuskile. Lähevad aeglaselt ja ei saagi joosta. Ja siis turgatas äkki pähe selline küsimus, et lähenedes nüüd sellise omavalitsuse nurga alt, et mul turgas äkki pähe küsimus, ma küsin, et mitu naisjooksja töökohta Eestis on? Ja me keegi ei teadnud, aga mõtlesime, et noh, äkki ei ole ühtegi, äkki on üks, äkki on kaks, eks ole. Et siis naisjooksja, et kui sa jooksed nagu hästi, et siis sellest saab ka pärast elukutse. Ja siis hakkasime mõtlema, et aga mis Põlva kontekstis näiteks. Avastasime, et Põlvas on umbes 10 või 12 käsipalluri töökohta olemas. Ja selles mõttes näiteks spordikool töötab loogiliselt, seal on käsipalli eriala, sest et kohapeal on olemas töökohad. Ja siis hakkasime edasi mõtlema, et mis töökoht üldse veel spordis on. Ja avastasime, et on Eestis umbes 120-150 jalgpalluri töökohta. Ja siis me läksime edasi Euroopasse maailma, mõtlesime, palju on naisjooksja töökohti maailmas. Ja mõtlesime, et äkki on 50, äkki on 100, äkki on 20. Ja siis avastasime, et jalgpalluri töökohti, me ei teagi, kui palju on, äkki on 100 000. Ja siis hakkasime mõtlema, et to sama spordikool, mis Põlvas on, tema eelarve on 5,7 miljonit. Ta on ju tegelikult nagu omavalitsuse spordiklubi, kui võtta klubi nurga alt. Aga miski pärast töötab sellises kummalises kitsas nissis. Ja teisel poolt on ta nagu omavalitsuse kutseõppe asutus, mis ühes küljest valmistab ette spetsialiste, aga selle spetsialistidele tööd üldse polegi. Ja nii kummaline kui see ole, me jõudsime mõne minutiga sellisele järeldusele, et Põlva kontekstis oleks väga tark spordikool teha ja hakata valmistama ette näiteks käsipallurid ja jalgpallurid. Puht pragmaatilisel tasandist nendele on olemas töökohad ja nendele töökohtadele on võimalik konkureerida. Ja nii kummaline kui see ei ole, jõudsime veel edasi isegi selleni, et arvutasime välja, kui palju siis see kõik nagu maksab. Ja mul oli hea tuua näide Kuressaarest,
kus ma tean, et linn maksab pearaha, ehk siis toetab spordiklubides õppivaid, räägime sellest lapsi, umbes 1000 krooniga aastas, aga koha maksumus munitsipaalspordikoolis on üle 10 000 krooni. Ja me jõudsime järeldusele, et see on ebaotstarbekalt kulutatud raha ilmselt. Ja mitte keegi ei vangutanud pead, kui siis küsimusele, kust võtta raha selle Põlva spordisüsteemi ümberkorraldamiseks. Ma vastasin, et aga see spordikooli eelarvest 5,7 miljonit on päris kõrge raha, et kui see nüüd ümber organiseerida, ja oma, siis peaks olema nagu võimalik ja kummalise kombel ei vaieldud ka sellele vastu. Ehk siis selline väike mõttekäik väikesest lihtsast asjast, kus aruka mõttevahetusega oli võimalik tunnikesega jõuda päris kaugele. Poolteist minutit või, Tom? Ja? Minut 15. Minut 15. Et nüüd siis nagu sellest suuremast asjast. See on see kell, mis tiksub selle. Meile tundub, et meie ühiskond on valmis. Meile tundub. Ma ei kritiseeri kedagi. Ma püüan kirjeldada olukorda. Tegelikult me oleme oma arengu alguses. Kõik. Inimestena, riigina, omavalitsustena. See on nii väike aeg, mille me oleme saanud tegutseda. Spordiala liitudena. Me oleme loonud praegu ühiskonna tasandil vaid raamid. Vaid raamid. Riigiraamid, omavalitsuste raamid. Ja nüüd on tegelikult aeg hakata andma nendele raamidele sisu. Ja see sisu saab olla ainult kultuur. Ka sport on kultuuri osa. Ja on tegelikult imepärane, et esimene selline sisu otsiv koosolek toimub, nagu see tänane, toimub spordis. Ja kummalisel kombel ei toimu miski pärast kirjanduses või kunstis. Ja see sisu saab tulla ainult igast ühest meist endist. Läbi meie panuse kui inimese, läbi meie panuse kui ühiskonna liikme, läbi meie panuse kui spordialaliidu juhi, läbi meie panuse kui isa, ema, mis iganes. Kas te kujutate ette näiteks, kui see oleks praegu, ma ei tea, kirjanike kongress. Ja nad paneksid eesmärgi näiteks, et järgmise 5 aastaks on vaja Nobeli preemia Eestisse tuua. Kindel pauk. See on ju tegelikult natukene, ma eile kuskilt lugesin, mingi pealkiri oli, et spordi eesmärk peab olema võita medaleid. See ei saa olla eesmärk. Eesmärk peab olema arendada ühiskonda. Areneda ise, luua toimivaid mehanisme ja igasugune võit, medal, tiitel, mis iganes, see saab olla ainult selle hea töö tulemus. Ja ma mõtlen nii, et selleks on vaja koostööd, aga koostöö algab kõigepealt koostööst ise endaga, oma hinge, oma südame, oma mõtetega. Ja mulle kihvatas tegelikult siin ühe korra saalis. Kihvatas siis, kui Andres Jõesaar siin esines ja küsis, paljud teist ei vaadanud televiisorit eelmisel nädalal. Ja siis ütles, et mõned teist tahtsid näidata ennast parematena. Ärgem ironiseerigem nende üle, kes tahavad olla paremad. See viib kelu edasi. Me peame tahtma olla paremad, tublimad. Ärge olge küünikud, olgem inimesed. Aitäh!